¿Se ha fijado usted en la mañana, sobre todo cuando se filtra un rayo de sol por sus cortinas, qué es lo que se ve flotando en el aire? ¡Polvo! Así es, pero más que polvo son bacterias, hongos, células de piel muerta, ácaros y toda la suciedad que traemos de la calle, tanto en la ropa como en los zapatos, y la deposita en los pisos y alfombras. Si usted se sienta en este sillón, al sentarse levanta polvo, por donde usted pase lo levantará. Esto se llama contaminación intradomiciliaria. Hay estudios que demuestran que el aire que usted respira al interior de su casa, y sobre todo en el invierno, llega a ser hasta 5 veces mayor que el que se respira en el exterior. Esto se explica a que afuera usted tiene circulación de aire y sobre todo las lluvias, la cual limpia el aire. Siempre hay viento o agua limpiando y renovando el aire. Dentro de su hogar usted no tiene ni viento ni agua, por lo tanto el aire está siempre contaminado. La primera y principal función de Gila en la unidad de salud es que limpia toda su casa con agua sin mojar, incluyendo el aire que respiramos. Al pasarlo por el agua lo devuelve al medio ambiente en un 99,99% de pureza. Este equipo está certificado por la Comunidad Europea, el certificado ISO 9001 y otras certificaciones de calidad, pero lo que más destacamos es la certificación suiza, emitida por el laboratorio de biotecnología Green Base, la cual certifica que este equipo no expulsa partículas de polvo al medio ambiente y es recomendable para personas con problemas de alergias y asmas, ya que las elimina. La principal particularidad de este equipo es que no usa bolsas ni filtros. Solo usa agua para lavar y limpiar. Su pieza principal es esta, que se llama separador, y es una turbina que gira a 25.000 revoluciones por minuto, separando el polvo del aire y sumergiéndolo en el agua. Este sistema está patentado por Gila. Tiene un potente motor de 1 caballo de fuerza, consume apenas 850 watts, mucho menos que un secador de pelo y una aspiradora convencional. Ahora veremos cómo Gila funciona como una unidad de limpieza. ¿Sabía usted que hay una gran diferencia entre limpiar y hacer aseo? Lo que generalmente usted hace es hacer aseo, y eso va de la mano con los utensilios que usted ocupa para esto: traperos, plumeros, escobas, paños, aspiradoras, etc. Los pañitos y plumeros solo trasladan el polvo de un lugar al otro. El polvo se levanta quedando en suspensión durante 3 horas y volviendo a caer de nuevo en el mismo mueble que había limpiado en la mañana. Según la Organización Mundial de la Salud, se detectó que la mayor fuente de contaminación doméstica son las aspiradoras. Y a más de 110 años de su creación, siguen usando el mismo principio básico. Entrada de aire, una bolsa, la cual puede ser de papel o de género, pero sí debe tener poros. Si no los tuviese, se inflaría como un globo. Luego un filtro y un microfiltro independiente del tamaño, modelo o forma. Por lo general, ¿cada cuánto tiempo se limpia la bolsa de una aspiradora? ¿Una vez a la semana? Esta herramienta se llama visualizador y es para que pueda visualizar cómo funciona una aspiradora por dentro. Esta va a simular la boca de entrada, la bolsa, luego el filtro, el microfiltro y la salida de aire. En la salida de aire colocaremos un género blanco que simulará el pulmón que ustedes tienen usando aspiradoras convencionales. ¿Qué cree usted que realmente limpia? ¿La succión o el flujo de aire? Lo que realmente limpia es el flujo de aire. Le explico por qué. Si usted se fija, la bolsa y el filtro están nuevos, por lo tanto, los poros están abiertos y el aire pasa libremente. Pero, ¿qué pasa cuando comenzamos a limpiar? Los poros de la bolsa y del filtro comienzan a taparse rápidamente, y en pocos minutos el flujo de aire se pierde y la basura no se la lleva. Sin embargo, la succión se mantiene, y esto es simplemente porque la succión es solo un vacío que crea el motor. Ahora, en esta mini aspiradora, la bolsa se tapó en cuestión de segundos. En una aspiradora convencional no requiere más allá de 15 minutos para que los poros se tapen.
No requiere que la bolsa se llene para que deje de limpiar. Luego viene el filtro, que es polvo fino que dejó escapar la bolsa, y este es el pulmón que usted y su familia tiene usando su aspiradora. En la salida de aire colocaremos el pulmón que usted tendría usando Gila. Todo lo que recoja se va directo al agua. Con este sistema geyser quedan todas las partículas, bacterias, hongos y resinas ahogadas en el agua, y lo que usted va a recibir es siempre aire en total pureza. Mire la diferencia entre su pulmón usando una aspiradora y su pulmón usando Gila. Trae un cepillo de forma helicoidal, el cual concentra de mayor forma la basura. Además tiene un motor el que gira a 9500 revoluciones por minuto, cepillando con gran fuerza la trama de sus alfombras, sumándose a esto el exclusivo sistema de vibración que posee, que golpetea 200 veces por minuto, provocando que toda la suciedad se suelte con mayor facilidad. ¿Usted sabe qué son los ácaros? Los ácaros son una subclase de arácnidos. Existen unas 50.000 especies descritas. La mayoría de estos arácnidos son microscópicos, son dermatofagoides, es decir, se alimentan de piel muerta del ser humano. Tienen la capacidad de defecar 40 veces su peso cada 3 días, y lo que defecan es un alérgeno llamado DERP1 glicoproteína, principal causante de alergias, asmas, rinitis, sarnas y otras enfermedades. Viven en lugares húmedos y cálidos, sobre todo en colchones. Un colchón con más de un año de uso puede albergar a unos 12 millones de ácaros, produciendo a diario la glicoproteína, la cual usted la siente al acostarse, produciendo una pequeña carraspera, y en los niños una tos más profunda. Otro síntoma es cuando usted está acostado viendo televisión, se le produce un dolor de cabeza. Usted lo atribuye al cansancio. No, simplemente es la glicoproteína. ¿Para qué hablar de la picazón? Por eso es importante limpiar profundamente un colchón, para eliminar estos ácaros y sus derivados. Ahora usted lo puede hacer con Gila y su poderoso barredor GST. Gila GST además cuenta con una garantía inicial de 2 años de fábrica y una garantía renovable de 15 años. Vida útil. Para el mayor rendimiento y el mayor provecho de su Gila GST, recibirá una capacitación de su personal las veces que sea necesaria. Gila cuenta con excelentes planes de financiamiento y formas de pago acorde a sus necesidades. Cuidar y asegurar la salud de su familia para siempre, con los increíbles beneficios que le ofrece Gila GST.